nokkra marka tap í gráunum einhvern veginn þegar voruð bara ég aldrei svona nálægt því að ógnaði mig svo mikið fannst manni Nei, kom hana góðu kafli okkur fyrir áleik mm-hmm. komum við inn í tvö svo við tíkir hvað gerist við bara duttum í lagi vörð sundu spilaðir og bara slútta illa mm-hmm. og gáði þeir bara í og tókuð fram úr og við áttum ekkert sinn settið þar Slæmt kannski að lenda 4-5-1 undir svona strax í byrjun Já, það svona aðrvitt en við komum tilbaka til það og mm-hmm. Sýndu karakter þar Já, sýndu karakter og heldum áfram en svo bara, sem ég segi, klikkaði eitthvað og fórum bara í rugli Já, var ekki svona spá í kannski ungmennalið Akureyrar hvernig liðið þetta Bara ungi strákar frá Akureyri við að sanna sig og eru að banka dyrnar í meistarflokknum og eru í hóp í meistarflokk mm-hmm. eru kannski bara með spiltíma og þetta bara glæsilegt Eru svona eins og önnur lið bara ungmenna lið í deildinni með já, einhverja svona meistarflokksleikmenn svona til þess að hjálpa ykkur aðeins hjálpa liðinu ég held að IPF sé alveg með alla sína sem eru undir og mm-hmm. ég veit svo ekki með hérna Val og Getlian Það maður ekki hérna Hvað eru margir hjá ykkur? Við erum ykkur í 4-5 sem eru þá í hóp í meistarflokk og erum að spila með Mhm. Og mannlinn. Þessi leikur svona þenni, hvernig eitthvað það að taka jákvæmt á þessu? Voðalega lítið svona. Við spiluðum mjög góða sókn tímabili, fengum alltaf færi og mm-hmm. það var kannski svona jákvæmt. Fína markvörslu en annars var ekki mikið jákvæmt. Hvað markmiðið vetrarins? Það bara að spila og læra og hafa gaman. Mhm. Stríðið sem liðum. Stríðið sem liðum. Það, maður á nú alveg svona ef að akkurist andinn kemur upp að þá maður alveg svona því. Kallega. Það fyrir þess. Takk fyrir það. Takk.